Ma ce fâstu li? Ciristu lis tôs omonimis? Simpatic. A cjali las costelazions dai sens zodiacâi. Ai denti al è plen di personaçs, sâstu? Par dî il vêr, no ju cognòs masse ben. Alore scolte ca, a ti ai presenti un par un. Il prin da covade al è Roc, impulsîf e cjaviestri. Al partìs simpri par prin, al è bon di scjavaçâ une mont, nome par jodi se al cjape il telefon. No tu sâs mai ce spietâti cun lui, però al è un tipo passionâl e gjenerôs. In pratica, un vêr cjargnel. Par continuâ cul repart dai cuars, al rive il Taur. Al contrari dal Roc, al è un tipo cuiet. Il Taur al è un vêr vivian. Ai plâs gjoldi dai plasês da vite. Al è il Michelaç da compagnie, la sô ativitât preferide, mangjâ, bevi e lâ a spas. Al è sclet e concret e cuant che al à alc tal cjâf, nissun lu ferme. Un pont in mancul pa sô gjelosie. Veju, i adolescents dal grup, i Zimui, al è propit un segn che al fâs par doi, mai cuiets, simpri indenant, curiôs e plens di ideis. A àn voie di fâ, imparâ, cambiâ, ti fasin il cjâf come un zei, parcè che il lôr a nol è mai fer. Se tu âs a ce fâ cuntun Zimui, ten un got di aghe sot man. La pivide a è un riscjo reâl, stant che no tasin mai. Dopo di lôr si cjate il prin dal zodiac che al à a ce fâ cu la aghe e di fat al è simpri in plene maree emotive. Il Gjambar, no si pos dî che nol veti sintiment. Al vîf di emozions e di sums. Al è il plui sensibil dai 12 e al sa simpri cemût tignîti sù di suste. Chel ninin mo! Velu che al rive, il Leon! Dominât dal soreli, nol podeve che jessi il re dal zodiac, coragjôs e gjenerôs cun cui che lu venere. Al à un bon carisma, ancje se al tint a jessi un tic teatrâl. Di bon Leon al è simpri protagonist. Cuant che tu cjacaras cun lui, impensiti dai ocjâi di soreli, di no restâ inceât. La prima metât dal cîl a la siere jê, la Vergjine. Tant a è dolce e tant a è pitime. Las sôs cjaras amias a son logjiche e razionalitât. E in astrologjie a è la plui inteligjente, che risolf i problemas in tic e tac. Ma la sô organizazion a è tant maniacâl che ti fâs la furculcit. A è buine di metisi a regolâ ancje las stelas. Benon, Stella. In pratiche, fâ un zîr tal zodiac al è come passâ une zornade cun voaltris fantats di YoupalTubo. Ducj diferents, ma cence di un no si va di nissune bande. Tu âs det just. E no je migo finide ca. A us spieti ta seconde part par cognossi i ultins protagoniscj dal zodiac furlan. Intant jo a torni a cjalâ las stelas. Maman!